Dwedodd yr arglwydd wrth Abram, Fi ydy'r arglwydd sydd wedi dod ati yma o Ur. Dwi'n mynd i roi'r wlad yma i ti. Ond dyma Abram yn gofyn, Arglwydd, sut allai i fod yn siŵr dy fod ti'n mynd i'w rhoi i mi? Yna, dywedodd yr arglwydd wrtho, Tyrda heifer, gafr a hwrdd tair oed yma, a tyrtir a cholomen ifanc. Dyma Abram yn dod ar 3 anifail, holltodd nhw ar ei hyd, a gosod 2 ddarn gyferbyn a'i gilydd. Ond wnaeth e ddim hollti'r adar yn ei hanner. Pan oedd folturiaid yn dod i lawr ar y cyrff, roedd Abram yn ei hel nhw i ffwrdd. Ond gyda'r nos, pan oedd hi'n machlyd, dyma Abram yn syrthio i gysgu'n drwm, a daeth tywallwch a dychryn ofnadwy drosto. Dyma'r arglwydd yn dweud wrtho, Byddi di dy hun yn cael bywyd hir, braf, cyn i ti farw a chael dy gladdu. Dwi eisiau ti ddeall y bydd y ddisgynyddion yn byw fel ffoaduried mewn gwlad ddieth. Byddan nhw'n cael eu gwneud yn gaeth weision ac yn cael eu camdrin am 400 mlynedd. Ond bydda un cosbi'r genedl fydd wedi ei gwneud nhw'n gaeth weision. Ac wedyn byddan nhw'n gadael y wlad honno gyda lot fawr o eiddo. Bydd y ddisgynyddion yn dod yn ôl yma wedi 4 cenhedlaeth. Dydy'r holl ddrwg mae'r ymoriad yn ei wneud ddim ar ei weithaf eto. Pan oedd yr haul wedi machlyd a hithau'n dywyll, dyma grwchan tân oedd yn mygu a ffagl oedd yn llosgi yn pasio rhwng darnau'r anifeiliaid. Y diwrnod hwnnw, dyma'r arglwydd yn gwneud ymrwymiad gyda Abram. Dwi'n mynd i roi'r wlad yma i dy ddisgynyddion di. Y tir i gyd o wadu'r Aifft i afon fawr Eufrates. Tir y Ceneaid, Cenesiaid, Cadmoniaid, Hethiaid, Peresiaid, Rephaiaid, Amoriaid, Cananeaid, Girgasiaid a'r Jebusiaid.